Makin lama dia berjalan, dia akan rasa langkahnya makin berat. Tiba-tiba dia ternampak seekor kuda yang besar. Tetapi dia nampak ada satu benda yang bergerak, terbang. Halo guys, kita bertemu lagi dalam sesi perkongsian kisah-kisah kehidupan. Untuk video kali ini kita ada buat sedikit kelainan guys, yang mana kita shoot di luar daripada kebiasaan. Ini di luar guys, dan cuaca pun tidak bersahabat, ada sedikit hujan. Dan kali ini saya tidak akan bercerita, tetapi saya menjemput rakan saya untuk menyampaikan cerita kisah seram yang beliau alami lah, ataupun pernah beliau dengar. Oke guys, tanpa berlama lagi kita teruskan bersama dengan rakan. Oke guys, seperti yang dijanjikan, ini adalah rakan saya, seorang YouTuber juga. Boleh perkenalkan channel? Oke, sebetulnya channel saya ini menggunakan singkatan DMC, Dimatu Channel. Oke, jadi kebanyakan channel saya itu adalah berkaitan dengan DIY serta perkongsian tentang kehidupan dalam masyarakat seharian. Oke, cantik. Jadi rekan-rekan subscriber, silalah berkunjung ke Dimatu Channel, mana tahu perkongsian beliau tentang DIY ini memberi kita manfaat kan. Oke, tanpa berlama-lama lagi kita persilakan saudara saya, rekan YouTuber, best friend, menceritakan kisah seram yang pernah beliau alami. Oke, terima kasih pada rekan saya Super Silis Channel. Oke, memberikan peluang pada saya pada malam ini untuk menceritakan pengalaman yang pernah saya alami pada suatu ketika dahulu. Dan itu sebenarnya saya sebenarnya tidak mau kongsikan, tetapi bila diminta kita akan share dengan rekan-rekan di luar sana, dengan namanya penduduk di daerah Tambunan ini. Oke, jadi dalam kisah yang saya ingin ceritakan ini sebenarnya saya tidak akan mengambil daripada diri saya sendiri, tapi salah satu daripada kisah yang berlaku di daerah Tambunan pada tahun sekitar 1970-an dan sehinggalah kini. Oke, dipindahkan cerita. Kisah ini sebenarnya berkaitan dengan laluan ataupun jalan masuk ke kampung, salah satu kampung di daerah Tambunan ini. Oke, saya tidak akan menyebut nama kampung itu sebab mungkin akan mungkin akan memberi sensitivity pada masyarakat di Tambunan. Jadi saya akan nyatakan sahaja laluan kampung. Baiklah, dalam cerita ini sebenarnya mengisahkan dua orang. Kisah ini bermula apabila lelaki ini yang saya namakan sebagai John, bukan nama sebenar. Dia ini selalu datang ke kampung tersebut untuk berjumpa dengan
si dia yang saya namakan sebagai Lina. Okey, jadi dalam setiap kali mereka ingin berutusan surat pada 1990-an dahulu, tiada yang dikatakan sebagai SMS, tiada handphone lah. Okey, tiada handphone semua, tiada WhatsApp, tiada Telegram. Yang ada pada masa itu cumalah kebanyakannya menggunakan surat. Itu dia. Okey, jadi si John ini selalu datang ke kampung tersebut untuk berjumpa dengan girlfriendnya, ataupun dalam bahasa di daerah Tambunan Sumandak dia lah. Okay? Jadi dia akan pergi ke kampung tersebut apabila selepas ataupun selesai dia bekerja pada lewat petang. Kalau boleh tahu itu yang lelaki ini jauh kah jarak kampung dorang dua? Okey, sebenarnya rumah Johnny tidaklah jauh, cuma bersebelahan kampung sahaja. Tapi disebabkan teman perempuannya ni bukan sekampung dengannya, jadi dia akan pergi ke kampung perempuan tu, iaitu kampung Selina, dan disitulah dia akan seboleh-bolehnya dia akan pergi setiap petang. Biasalah kan orang yang baru bercinta-cinta ini, jadi rasa rindu lah. dia akan merasa rindu walaupun tidak berjumpa dalam beberapa jam sahaja, dia akan terasa rindu. Jadi pada suatu petang itu, selepas dia selesai balik dari kerja, selepas makan malam, dan dia sebenarnya sudah memaklumkan dengan teman wanitanya Selina ini bahwa dia akan datang ke kampung itu. Dan selepas selesai urusan persiapan diri itu, maka dia berjalanlah menuju ke kampung itu. Dan dahulunya kalau dikira belum ada lagi motosikal, ada motosikal pun bukan semua yang mampu untuk menggunakan motosikal. Jadi dia berjalan kaki sahaja, dan laluan untuk masuk ke kampung tersebut sebenarnya memang belum terusik dengan pembangunan lagi. Okay, di kiri kanan laluan ke kampung itu masih lagi dalam keadaan hutan. Okay, pokok bulu, pokok bambu di kiri kanan, dan ada lagi pokok tagai yang dalam kalau di Tambunan ni pokok tagai ni memang seolah-olah seperti pokok pen lah. Okay, kebanyakan tumbuh di tepi jalan tu. Jadi pada waktu itu dalam sekitar jam 7 malam dia berjalan seorang diri dalam keadaan yang gelap, dan beruntunglah kalau ada cahaya bulan yang menerangi perjalanan si John ini. Tetapi pada malam itu cahaya bulan seolah-olah tidak bersahabat dengan dia. Jadi dia berjalanlah. Kalau diikutkan jarak kampung John dengan Lina ini lebih kurang dalam, tidaklah jauh sangat, mungkin dalam 3 km. 3 km tu kalau sekarang ni memang jauh kan. Tapi kalau jalan kaki itu lagi jauh. Jadi maka jalanlah si John ini. Baru masuk ke kampung tersebut, simpang masuk ke kampung tersebut, dia sudah merasakan seolah-olah seperti ada sesuatu yang mengganggu perasaannya. Tidak seperti kebiasaan. Sebenarnya dia ni sudah selalu masuk ke kampung itu, tapi ini kira malam betul lah ni. Malam. Kira-kira jam berapa lah konon di jalan? Sebenarnya dalam jam 7 lebih, tapi mungkin dia agak lewat pada hari itu, jadi dia terasa macam ada satu gangguan yang mengganggu pikirannya. Sedangkan seperti kebiasaan dia tidak akan rasa macam tu. Tapi pada malam tersebut, bila dia berjalan selangkah demi selangkah, ada satu bebanan yang mengganggu pikirannya. Dan bila dia sampai dalam satu seleko ke kampung tersebut, maka keluarlah dia teringat semula cerita orang tua-tua dahulu bahwa bila berada di seleko itu dalam keadaan cahaya bulan yang tidak seberapa, maksudnya di situ mungkin ada sesuatu.
Tapi dia coba menepis perasaan itu, dan dia kuatkan langkahnya, berjalan seperti kebiasaan. Tetapi makin lama dia berjalan, dia akan rasa langkahnya makin berat. Dan seolah-olah seperti yang disangkakannya, bila dia berada di hadapan lebih kurang 30 atau 20 meter di depannya itu, John merasa Ada orang yang ikut. ada seorang yang coba mengikorinya. Dan di depannya itu dia terlihat seperti seekor binatang, tetapi binatang itu cumalah seekor anjing, anak anjing saja. Oh, jadi dia berpikir rupanya anak anjing saja. Tapi bila dia melangkah lagi, langkah demi langkah, anak anjing itu tiba-tiba berubah menjadi seekor anjing yang besar. Oke, di tepi jalan raya itu. Maklumlah, keadaan jalan raya pada masa itu masih lagi dalam keadaan yang tidak berturap, dalam keadaan gravel lah. Dan apabila dia hampir kepada anjing itu, tiba-tiba anjing besar itu rusak, hilang begitu saja. Jadi dia sebenarnya tertanya-tanya, adakah itu permainan matanya ataupun memang benar-benar berhalusinasi ya. Tetapi sebenarnya dia bukanlah berhalusinasi, sebab memang dari dahulu lagi laluan atau jalan ke kampung itu sebenarnya memang ada sesuatu yang tidak kena lah dari dulu. Dan ini memang sudah diceritakan sejak dari dahulu lagi oleh orang-orang tua di kampung tersebut. Dan apabila John melangkah, dia belum sampai lagi ke pertengahan kampung itu, pertengahan laluan ke kampung itu, tiba-tiba dia ternampak seekor kuda yang besar. Tetapi kuda itu mempunyai tanduk. Kuda itu mempunyai tanduk, dan dia merasa serba salah sebab satu daripada tanduk kuda itu sebenarnya patah. Dia terpikir sama ada untuk meneruskan pergi ke kampung itu ataupun tidak. Tapi memandangkan cintanya kepada si Lina ini begitu mendalam, dia kuatkan hatinya. Dia berjalan juga, dan apabila begitulah seperti yang anjing tadi itu, anjing besar, bila dia hampir, begitu juga dengan keadaan kuda itu tiba-tiba hilang. Dia teruskan melangkah, dan apabila sampai lebih kurang dalam jarak 30 meter lagi, yang di depannya tuh lain daripada yang sebelum ini. Kalau yang sebelum itu dia nampak seekor anak anjing, kemudian berubah pada anjing yang besar, kemudian berubah lagi pada seekor kuda yang besar, tapi kuda itu patah tanduknya. Okay. Kalau diikutkan masa sekarang ini, mana ada kuda yang bertandukan? Dalam cerita dongeng kita pernah mendengar tentang kisah unicorn itu cuma mungkin di orang Arab, di orang putih saja, tetapi rupanya perkara ini dialami oleh si John ini. Dan apabila dia hampir sudah sampai ke kampung itu, dia terasa hidungnya seolah-olah ditusuk oleh bau yang sangat memedihkan hidung. Dia merasakan sesuatu yang tidak kena, tapi dia teruskan juga langkahnya. Tanpa disadarinya, di depannya dia nampak ada satu benda yang bergerak, terbang. Dia langkahnya terhenti seketika. Dia berpikir, apakah benda itu yang coba menakutkan dia pada malam itu? Apabila John sudah hampir kepada benda tersebut, rupa-rupanya sebenarnya itu ialah keranda.
keranda yang tidak diusung oleh manusia tetapi bergerak sendiri. Dalam arti kata lain keranda itu terbang lah, ya. Keranda itu terbang. Dan dia terasa kaku seketika melihat benda yang berada di hadapannya. Dia cuma mampu untuk berdoa, berdoa dalam hatinya, semoga dijauhkan kuasa-kuasa setan yang coba mengganggu dia pada malam tersebut. Dan lebih kurang dalam 3 menit John terkaku itu, maka selepas sembahyang berdoa, keranda yang terbang itu sebenarnya sudah hampir dengan dia, tetapi bila sudah semakin hampir dengan John, keranda itu sudah hilang. Mungkin itu berkat kepada doa yang John telah luahkan. Dan akhirnya dia berjaya meneruskan perjalanannya tanpa rasa berat kaki melangkah lagi. Dia teruskan perjalanan dan akhirnya dia sampai ke tempat kawan perempuannya itu, yaitu Lina, dan dia menceritakan pengalaman yang telah dia lalui sepanjang perjalanan tadi. Dan sebenarnya Lina tidak terkejut dengan cerita yang telah diceritakan oleh John itu, sebab sebenarnya memang sejak dari dahulu laluan ke kampung tersebut memang sudah banyak perkara aneh yang berlaku, perkara pelik. Bukan itu sahaja, tetapi kalau seorang yang mungkin tidak tahan dengan dia tidak dapat menerima ketakutannya itu, mungkin dia akan lari. Jujurlah, John ini seorang yang dikira sebagai seorang yang masih menerima keadaan itu, dan dia tidak menjadikan keadaan tersebut sebagai halangan untuk dia berjumpa dengan Lina. Jadi guys, cerita ini memang benar-benar berlaku, dan mungkin sebagai manusia biasa kita pernah mengalami perkara yang sama, tetapi paling penting ialah kita percaya dengan apa yang kita pegang lah. Jadi inilah sebab sedikit kisah yang pernah dialami oleh seorang yang bernama John, yang memang setia dengan kawan ataupun teman perempuannya si Lina itu. Walaupun menghadapi situasi seperti itu, tetapi dia berjaya juga. Sebenarnya bukan itu saja, banyak lagi perkara yang dia telah alami, tetapi itulah satu-satunya kisah yang dia telah ceritakan dengan saya, dan yang dikira sebagai menakutkan. Oke guys, terima kasih atas penyampaian cerita daripada rekan saya. Cuma ada beberapa pertanyaan di sini. Mungkin rekan-rekan sana akan bertanya, bagaimanakah kelanjutan cinta tadi itu? Adakah mereka ini sampai menjadi sepasang suami istri atau bagaimana? Guys. Mungkin saya terlepas pandang yang itu, tetapi sekarang ini kalau kita lihat anaknya yang sulung sudah berada di sekolah menengah, dan kalau tidak silap mungkin sudah berada di tingkatan 4. Maksudnya berjaya lah. Maksudnya memang berjaya kisah cinta tidak ini. Tidak sia-sia lah maksudnya guys ya. Tidak sia-sia perjuangan cinta waktu itu. Tidak sia-sia lah si Johnny mengharungi keadaan yang menakutkan. Walaupun cinta sejati, walaupun dia berada di kampung sebelah dan sanggup ke kampung perempuan itu si Lina ini, tetapi akhirnya mereka memang disatukan juga akhirnya. Terima kasih Tuan Matu ataupun my friend dengan cerita itu. Guys, ini kisah berkenaan dengan zaman-zaman dahulu ya guys. Minum kopi dulu. Kopi-kopi dulu.
sebelum kita berterusan lagi dengan kisah-kisah yang lebih menyeramkan. Oke guys, ini berkaitan dengan kisah-kisah zaman dahulu. Memang zaman dahulu kawasan sini, di kawasan Tambunan ini memang tidak punya jalan yang bagus. Betul. Kiri dan kanan dia masih lagi dipenuhi dengan hutan, dan lampu penerangan jalan memang tidak ada langsung. Kita hanya berharapkan, kalau dulu orang panggil pilasut. Iya. Pilasut ini sejenis lampu yang diperbuat daripada menggunakan botol, kemudian gulung saja surat kabar itu, masukkan minyak tanah. Itulah jadilah lampu dia dulu. pilasut. Itulah lampu penerangan zaman dulu. Oke, sekali lagi terima kasih kepada my friend. Jangan lupa untuk berkunjung ke channel beliau. Nanti link dia akan sertakan di deskripsi nanti. Dan setakat ini kita punya cerita. Kita akan berjumpa di next episode.